Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны, цыбыртӕн абон эфиры. Америкӕйаг журналисттӕн Уӕрӕсейы президенты интервью ссис дунейы дзыллон информацион фӕрӕзты сӕйраг темӕ. Энергоресурсы аварион службӕ дарддӕр кӕны иуӕй-иу хъӕутӕм электрон рухсы аваритӕ аиуварс кӕныны куыстытӕ. Ӕххӕстгонд ӕрцыд дыууын ӕртӕ номыры, уагъд ӕрцыд зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» концерт. Америкӕйаг журналист Такер Карлсоны интервью Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинимӕ йӕ равдыстӕй цалдӕр бон раздӕр дӕр стыр цымыдис сывзӕрын кодта дунейы дзыллӕмӕ. Ныр интервью мыхуыр ӕрцыд ӕмӕ йын анализ аразынц политологтӕ ӕмӕ журналисттӕ. Сӕ раздӕр та сӕ хъусдард цӕмӕ аздӕхтой, уыдон фӕдыл у Коцты Зӕринӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Уӕрӕсейы президент Владимир Путин стыр интервью радта америкӕйаг журналист Такер Карлсонӕн. Уый йӕ интервью райдыдта йӕ фарстӕй, зӕгъгӕ, уӕрӕсейаг лидер ахӕм хатдзӕгтӕм цӕмӕн ӕрцыд, ома АИШ НАТО-йы ӕххуысӕй гӕнӕн уыд ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цӕф ныккодтаид Уӕрӕсейы. Когда начался конфликт на Украине в 2022 году, вы сказали, что вы действуете потому, что пришли к выводу, что с помощью НАТО США могут начать внезапную атаку, нападение на вашу страну. Для американцев это подобно паранойе. Почему вы считаете, что Америка могла нанести неожиданный удар по России? Как вы пришли к такому выводу? Ацы фарстӕн Путин дзуапп радта, зӕгъгӕ, уый афтӕ никуы дзырдта. Дело не в том, что Америка собиралась наносить неожиданный удар по России, я так и не говорил. У нас с вами ток-шоу или у нас серьезный разговор? Here's the quote. Thank you. It's a formidable series. Так, так вот, это, да, это серьезный разговор. Уӕрӕсейаг лидер банысан кодта, зӕгъгӕ, 2014 азы Централон развӕдсгарӕн управленийы паддзахадон фӕвӕлдӕхт сарӕзта Украинӕйы. Техникон цӕстӕнгасӕй алцыдӕр арӕзт ӕрцыд раст, фӕлӕ политикон цӕстӕнгасӕй та уый уыд стыр рӕдыд. Добились того, чего хотели. Сменили власть. Но с политической точки зрения это колоссальная ошибка. И здесь, конечно, политическое руководство не доработало. Они должны, политическое руководство должно было видеть, к чему это приведет. Итак, в 2008 году открыли двери э, Украине в НАТО. В 2014 году провели госпереворот. При этом тех, кто не признал госпереворот, а это госпереворот, начали преследовать, создали угрозу для Крыма, который мы были вынуждены взять под свою защиту. Путин Карлсоны зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, зӕгъгӕ, Украинӕ хӕстон архайдтытӕ Донбассы райдыдта 2014 азы сабыр цӕрджыты ныхмӕ авиаци ӕмӕ артиллерийӕ спайдагӕнгӕйӕ. Ведь с этого все началось. Ведь же видеозапись, когда самолет наносит удар по Донецку сверху. Предприняли одну крупномасштабную э, э, войсковую, войсковую операцию, еще одну, потерпели неудачу, еще готовились. И все еще на фоне освоения, военного освоения этой территории. И открытие двери в НАТО. Президент фехъусын кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе Донбассы цӕрджыты фарс куыннӕ рахӕцыдаид, уӕд уый уыдаид фыдракӕндон ӕнӕмӕтдзинад. Ну как же нам не проявлять обеспокоенность тем, что происходит? С нашей стороны это было бы преступная беспечность. Вот что это было бы такое. Просто политическое руководство Штатов подогналось к черте, за которую мы уже не могли переступить. Потому что это разрушало саму Россию. И потом мы не могли бросить наших единоверцев и, э, э, и по сути, часть русского народа вот, э, под, под эту военную машину. Нырыккон уавӕрыл дзургӕйӕ Уӕрӕсейы президент банысан кодта, зӕгъгӕ, 2002 азы Украинӕимӕ бадзырдтӕ практикон ӕгъдауӕй кӕронмӕ фесты, фӕлӕ уӕрӕсейаг ӕфсӕдтӕ Киевӕй ракӕныны фӕстӕ украинӕйаг фарс нӕ сыххӕст кодта, цал баныхас кодтой, уыцы бадзырдтӕ. Многократно, многократно предлагали искать решение проблемам, которые возникли в Украине после госпереворота 2014 года мирными средствами. Но нас никто не слушал. И больше того, украинское руководство, которое находилось под полным контролем США, вдруг заявило, что оно не будет исполнять Минских соглашений. Им там ничего не нравится. И продолжало военную активность на этой территории. И параллельно шло освоение этой территории натовскими военными структурами. Ну, под видом различных центров по подготовке и переподготовке кадров, там по существу начали создавать базы. Президент Путин америкӕйаг журналист Такер Карлсонӕн йӕ интервьюйы фехъусын кодта, зӕгъгӕ, йӕ фӕнды Украинӕйы уавӕр бадзырды фӕрцы аскъуыддзаг кӕнын. Насколько вы готовы, замотивированы позвонить, например, в Штаты и сказать: «Давайте договариваться»? Так, послушайте, я же сказал, мы же не отказывались от переговоров. Мы же не отказываемся. Это западная сторона, а Украина, безусловный сателлит Соединенных Штатов сегодня. Ну, это же очевидно, правда. Я не хочу, чтобы это звучало как какое-то ругательство или оскорбление кого-то. Но мы же понимаем, да, что происходит. Мы же вели переговоры с Украиной в Стамбуле. Договорились же, он же знал об этом. Более того, руководитель переговорной группы, господин Арахамия, по-моему, его фамилия, он до сих пор возглавляет фракцию правящей партии президента в Раде. Он же возглавляет до сих пор фракцию президента в Раде, в парламенте страны. Он до сих пор там сидит. Он даже поставил свою подпись предварительную на этом документе, о котором я вам говорю. Но потом он же публично на весь мир заявил: «Мы были готовы подписать этот документ». Но приехал господин Джонсон, тогда премьер-министр Великобритании, отговорил нас от этого и сказал, что лучше воевать с Россией. Они нам все дадут для того, чтобы мы вернули утраченное в ходе боестолкновения с Россией. И мы, сказал он, согласились с этим предложением. Ну, посмотрите же, опубликовано его заявление. Он сказал это публично. Могут они к этому вернуться или нет? То есть это вопрос, хотят они или нет. А после этого еще господин президент Украины издал декрет, запрещающий вести с нами переговоры. Ну пусть он отменит этот декрет, и все. Уымӕй дарддӕр Путин фехъусын кодта, зӕгъгӕ, АИШ йӕ регулярон ӕфсӕдтӕ Украинӕмӕ куы ӕрӕрвита, уӕд уыцы хъуыддаг адӕймагад ӕркӕндзӕн стыр ныхмӕлӕуд ӕмӕ конфликтмӕ. На Западе думают, что вот боевые действия навсегда растащили вот одну часть русского народа от другого. Нет. Воссоединение произойдет. Оно никуда и не делось. Почему украинские власти растаскивают русскую православную церковь? Потому что она объединяет не территорию, а душу. И никому не удастся ее разделить. Афтӕ тынг кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы интервьюмӕ дунейы бакастысты милуангай адӕймӕгтӕ. Ныхас рауад дӕргъвӕтин ӕмӕ ӕргом. Путины интервьюйӕ куыд уӕрӕсейаг, афтӕ ныгуылӕйнаг бӕстӕты ӕмбӕстӕгтӕ дӕр фехъуыстой бирӕ ног ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы хабӕрттӕ. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд «Абон». Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Цӕцӕны Республикӕйы сӕргълӕууӕг Рамзан Кадыровӕн Уӕрӕсейы президент Владимир Путин уый райгуырӕн бӕстӕйы раз йӕ лӕггӕдты тыххӕй дыккаг къӕпхӕны орденӕй кӕй схорзӕхджын кодта, уый тыххӕй. Телефонӕй ныхасгӕнгӕйӕ нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, ацы стыр хорзӕх кӕй дзуры Рамзан Кадыровы архайдӕн бӕрзонд аргъ кӕй ӕрцыд, ууыл. Афтӕ ма загъта, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Цӕцӕны кӕй иу кӕнынц хӕларадон ахастытӕ. Йӕхи рдыгӕй фарс Рамзан Кадыров куыд загъта, афтӕмӕй кӕддӕриддӕр сты Хуссар Ирыстоны адӕмы фарсмӕ. Президент Гаглойты Алан йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Татьяна Голиковайӕн, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны стыр аргъ кӕнынц нӕ бӕстӕты хсӕн ӕмгуыстады размӕцыдмӕ йӕ хайбавӕрдӕн, загъта йын фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ йӕ паддзахадон службӕйы дарддӕры ӕнтыстытӕ. Энергоресурсы аварион службӕ дарддӕр дӕр кусы иуӕй-иу хъӕутӕм рухсы хӕххытыл ӕрцӕуӕг аваритӕ иуварс кӕныныл. Стыр митуарды фӕстӕ цы телтӕ аскъуыд, уыдонӕн сӕ фылдӕр хай арӕзт ӕрцыд. Нырма ӕнӕрухсӕй сты Ленингоры ӕмӕ Дзауы районты цалдӕр хъӕуы, стыр миты аххосӕй бынатмӕ бацӕуӕн зын кӕй у, уый тыххӕй. Стыр митуарды фӕстиуӕгӕн нӕ республикӕйы районты бирӕ хъӕутӕ баззадысты ӕнӕ электрон рухс. Ӕвзӕр боныгъӕдты аххосӕй аскъуыдысты электроэнерги дӕттӕн хӕххытӕ ӕмӕ бахъыгдард сты трансформатортӕ. Уый серьезон проблемӕтӕ сӕвзӕрын кодта цӕрджытӕн. Уымӕн ӕмӕ сӕм электрон рухс кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ сӕ бон нӕ уыд цардуагон техникӕ пайда кӕнын. У нас в системе электроснабжения Южной Осетии произошли аварийные отключения как в городе, так и практически во всех районах республики. Дзауӕй Цхинвалмӕ 110 киловольтон хахх кӕй бахъыгдард, уый фӕстиуӕгӕн ӕнӕ электрон рухсӕй баззад республикӕйы сӕйраг горӕт дӕр. Уымӕ гӕсгӕ аварион службӕтӕ ӕмӕ паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс»-ы кусджытӕ райстой мадзӕлттӕ электроифтонгад тагъддӕр сӕндидзын кӕныны тыххӕй. Аиуварс кодтой цухдзинӕдтӕ, сфидар кодтой хӕххытӕ ӕмӕ электроэнергийӕ сифтонг кодтой цӕрджыты. Эту линию 110 киловольтную мы восстановили сразу же на следующий день. Подключили ее, дали электроэнергию, но в районах у нас осталось, значит, остались села без света. Гӕбӕраты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъыгдард баййафӕг хӕххыты фылдӕр хай сӕндидзын кодтой. И буквально вот, значит, вчера подключили последнюю линию, это в районе сел Хетагурова, Мугут, вот эти села подключили вчера. И подключили еще Цинагар вчера. Это у нас практически на 90% полностью уже восстановлено все. Абонмӕ ӕнӕ электрон рухсӕй баззадысты Ленингор ӕмӕ Дзауы районы цалдӕр хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ дӕрддаг хъӕутӕм нырма зын бацӕуӕн у. Фӕлӕ энергетиктӕ баныфсӕвӕрдтой, ӕввахс рӕстӕджы электроэнергийы хӕххытӕ уым дӕр кӕй сӕндидзын кӕндзысты, уымӕй. Четкъуты Регина, Гӕззаты Елена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ӕрвылаз дӕр 9 февралы нысан цӕуы стоматологы ӕппӕтдунеон бон. Ацы бӕрӕгбон нысан кӕныны традици кӕны фидарӕй-фидардӕр, ӕмӕ кӕд стоматологы кабинетмӕ цӕуын ничи уарзы, уӕддӕр ацы професси у иуыл ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдӕртӕй сӕ иу. Молодец, какой молодец. Еще открой сильно. Дохтыр-стоматологӕн сывӕллӕттимӕ сӕ куысты рӕстӕджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у психологы уӕлӕмхас фӕлтӕрддзинад. Сывӕллонӕн хъуамӕ йӕ тас фӕсурай, ӕрсабыр ӕй кӕнай, уый тыххӕй хъуамӕ зонай, цы ныхӕстӕ йын зӕгъын хъӕуы, уый. Ӕвзонг специалист Бестауты Сюзанна хорз ӕххӕст кӕны ацы хӕстӕ. Ацы хатт дӕр та чысыл пациент сабыр бады къӕлӕтджыныл ӕмӕ хъусы дохтыры амындтытӕм. Ну, вообще по стандартам детская больница должна быть отдельно, то есть поликлиника. Но так как у нас этого нет, и будучи уже мамой двоих детей, я даже не представляю, вот если ребенок обращается с болью, как мы можем ему отказать? Никак. Конечно, мы ведем прием как детских, так и взрослых. С детьми, конечно, сложнее. Честно говоря, ну вот, если ты сидишь на постоянном приеме детского вот врача, это очень сложно. Но как-то наш главврач, наш заведующий нам сделали такие уступки, что мы каждый день бывает дежурный врач. И то есть мы помогаем друг другу в этом. То есть если один не успевает, другой берет пациента. Поэтому мы как-то справляемся все. Сложно очень с детьми, но без них никак. И я уверена, что ни один врач не откажет в детском приеме ни одному ребенку. Терапевт ортодонт Бестауты Сюзанна стоматологон поликлиникӕйы кусы 8 азы. Дохтырӕн уый чысыл стаж у, фӕлӕ йӕ профессионализм ӕмӕ йӕ профессимӕ уарзондзинады фӕрцы нымад у хуыздӕр стоматологтӕй сӕ иуыл. Вӕййы куыд хуымӕтӕг, афтӕ вазыгджын цаутӕ дӕр, дзуры Бестауты чызг, фӕлӕ йӕ равзаргӕ профессийыл никуыма ӕрфӕсмон кодта. Когда я поступала, родители очень просили меня идти на лечебный. Вот. Но как-то изнутри, с детства заладилось, будучи еще маленьким ребенком, и когда я обращалась к стоматологам, всегда говорила: «Мама, ты, пожалуйста, постой за дверью, я сама зайду». То есть я никогда не боялась, я не знаю, с чем это у меня было связано, но у меня была такая особая любовь к этой профессии, поэтому я даже не задумывалась о том, кем я стану, то есть я точно знала, что я буду стоматологом. И вот по истечении столького времени, уже вот седьмой год я работаю, я не представляю себя в другой профессии, поэтому я очень рада, что выбрала эту профессию. Абон стоматологи у бӕрзонд технологон фадыг ӕрмӕджытӕ ӕмӕ ифтонггӕрзты уӕрӕх алыхуызондзинӕдтимӕ. Уымӕ нӕкӕсгӕ бирӕтӕ сӕ ныфс нӕ фӕхӕссынц дӕндӕгты дохтырмӕ бацӕуын, уӕлдайдӕр кӕстӕртӕ. Настолько продвинута стоматология, что и обезболивание, и вот. Вот все манипуляции делаются достаточно легко. Ну, объем работы уже не такой, как раньше. То есть не надо бояться, надо приходить на профилактические осмотры. Я бы очень хотела, надеюсь, это призыв, чтобы в школах, в детских садах проводили вот эти профилактические приемы и детям обязательно лечили молочные зубы, так как это уже потом идет итог к тому, что могут повредиться постоянные зубы. Поликлиникӕйы сӕйраг дохтыр нӕ стоматологийы ӕмвӕзад нымайы бӕрзондыл, уымӕн ӕмӕ нӕм кусынц хорз специалисттӕ, уыдон ахуырад райстой Уӕрӕсейы хуыздӕр уӕлдӕр ахуырадон уагдӕтты. Начиная с первого этапа, то есть вот с рентгена как началось, так вплоть до полной санации рта. Не то, что пациент мне говорит, мне вот это надо сделать, мне вот это надо сделать, мне вот это надо сделать. Стоять. Мы делаем так, чтобы было все досконально сделано. Нравится вам это, не нравится, но полная санация. А потом вы можете обращаться кому угодно и куда угодно. Но принцип такой. Вы пришли с одним, потом вас проверяют, вас предупреждают, что надо сделать вот это, вот это, вот это, вот это, вот это, вот это. Когда вы все сделаете, ваше здоровье – это то, чего мы добиваемся, чтобы у вас было здоровье. Все, больше нам ничего не надо. Ам пациенттӕн сӕ бон у лӕггӕдты уӕрӕх спектр райсын. Дӕндаг сисынӕй иууыл нырыккондӕр амӕлттӕй дӕндӕгты реставрацийы онг, фӕлӕ проблемон фарст у ортодонтия. Очень большие проблемы у меня, кстати говоря, с ортодонтическим кабинетом. Это вот, чтобы легче было понятно, это брекетная система для детей. Только в прошлом году я 83 человека отправил во Владикавказ. Многие здесь делают, то есть у частников работают ортодонты. Но, к сожалению, у нас в поликлинике, ну, нет этих штатов, и мы не можем платно это делать. Поэтому, а так, я знаю 5-6 великолепных девочек, наших девочек, местных девчонок, которые закончили ортодонты, от Бога ортодонты, но, к сожалению, я не могу им предоставить место из-за того, что у меня нету номинально этих ставок. Этот вопрос будет решен и довольно-таки в скором времени. Бирӕ азты дӕргъы къаддӕр проблемон нӕу сывӕллӕтты стоматологи бакӕныны фарст дӕр. Поликлиникӕмӕ алы ӕрбацӕуӕгӕн дӕр бакӕнынц квалификацион терапевтон, хирургион, медицинон ӕххуыс. Ам ӕнтыстджынӕй архайынц имплантологийӕ дӕр. Биазырты Стелла, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» аивадуарзджытӕн равдыста концертон программӕ. Ацы аз коллектив фыццаг хатт рахызт сценӕмӕ ӕмӕ равдыстой 33 номыры. Концерты размӕ кулисӕты фӕстӕ вӕййы йӕхирдыгонау ӕнахуыр атмосферӕ. Артисттӕ сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц сценӕмӕкӕсджыты раз ралӕууынмӕ. Аивадон къухдариуӕггӕнӕг та сын фӕдӕтты фӕстаг амындтӕ. Уӕдмӕ цадӕггай кӕсӕн зал байдзаг вӕййы сценӕмӕкӕсджытӕй ӕмӕ дзы сӕрибар бынӕттӕ нал вӕййы. Ӕрвылхаттау ныр дӕр ансамбль «Симд»-ы фыццаг концерт ацы аз ацыд аншлагимӕ. Традицимӕ гӕсгӕ ансамблы концерт райдыдта ирон адӕмон кафт «Симдӕй». Ацы хореографион сӕвӕрды кульминаци у ахӕм бӕрзӕнд, цыран ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕнӕ иу техникон рӕдыдӕй саразын. Ӕмӕ та ныр дӕр сценӕмӕкӕсджыты тыхджын къухӕмдзӕгъдӕй бӕрӕг уыд, кафты композици аив кӕй сӕххӕст кодтой. Ансамблы репертуары сты куыд ирон национ кӕфтытӕ ӕмӕ адӕмон зарджытӕ, афтӕ Кавказы адӕмты кӕфтытӕ дӕр, куыд абхазаг, адыгейаг, авайраг, цӕцӕйнаг ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕмӕ та ныр дӕр уыдонӕй алкӕмӕн дӕр сценӕмӕкӕсджытӕ кодтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Ансамбль «Симд»-ы нӕлгоймӕгты хор у концертон программӕйы ӕцӕг фӕлындӕн. Уыдон цы хӕсгонд адӕмон зарджыты композицитӕ сценӕмӕкӕсджытӕн алыхатт дӕр равзӕрын кӕнынц цины ӕнкъарӕнтӕ. Ацы хатт дӕр та концерты айзӕлыдысты ног композицитӕ. Ӕртӕ сахатмӕ артисттӕ сӕххӕст кодтой 23 номыры. Репертуар алыхуызондзинад, удыгас музыкӕ ӕмӕ кафты ирд номыртӕ. Афтӕ фӕцыдысты адӕмы зӕрдӕмӕ ӕмӕ кӕронбӕттӕн артисттӕн лӕугӕйӕ кодтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Ӕхгӕд ӕмбӕрзӕнты фӕстӕ артисттӕ арфӕ кодтой сӕ кӕрӕдзийӕн сценӕмӕкӕсджытӕ сын сӕ аивадӕн ахӕм стыр аргъ кӕй скодтой, уый тыххӕй. Уый сын традици у. Райгондӕй сӕ баззад ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг дӕр. Доволен и сегодняшним концертом, доволен и тем, как каждый из артистов старался, как доволен и тем, какой ажиотаж наши билеты на наш концерт, первый концерт в этом году, который для нас каждый раз волнителен. Это не может не вдохновлять на дальнейшую работу. Хочется спасибо сказать как зрителям, каждому, кто пришел сегодня, так и каждому артисту, который сегодня на сцене выступал. Ансамблӕн дарддӕр дӕр ис ног снысангонд плӕнттӕ, уыдон нымӕцы рӕхджы Цӕгат Кавказы республикӕтӕм гастролон туры ацӕуын дӕр. Биазырты Стелла, Куыдзейты Азӕмӕт, Къодуты Лали, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 4. Дзауы районы хурбоныгъӕд, бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 3. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд, бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2. Ленингоры районы хурбоныгъӕд, бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 3. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 4. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.